Siapa yang duduk pada makom tarikat? Ya. Dia tidak membusuk, dia tidak makan oleh cacing tanah, tapi badannya itu menyusut, mengering, kayak ikan salai. Lihat ikan salai? Mengering badannya itu kering, menyusut. Nah, kalau ini hancur ya? Ini hancur, ini kering. Nah. Ya. Siapa yang duduk pada makam hakikat, dia tidak hancur, dia tidak kering, akan tetapi dia itu utuh. Utuh. Ah, ini yang dikatakan oleh Rasul. Inna allaha haroma alal ardi ayyakula al anbiya. Allah mengharamkan tanah ini, bumi ini, untuk memakan jasadnya anbiya. Maka kenalilah Sayyidul Anbiya itu pada diri Bapak Ibu. Itu yang dikatakan namanya Nur Muhammad. Nur Muhammad itulah bahan bakunya sekalian alam. Ya. Nur Muhammad itulah ruhnya alam semesta, Nur Muhammad itulah tubuhnya alam semesta. Akan tetapi sempurnanya Nur Muhammad pada tubuhnya alam semesta dan ruhnya alam semesta itulah sempurna pada insan. Bahwa tubuh Bapak Ibu Asalnya Nur Muhammad, ruhnya bapak juga asalnya Nur Muhammad. Kalaulah tubuh dan ruhnya bapak ibu asalnya Nur Muhammad, maka disebut namanya Muhammad. Jadi sekalian alam ini Muhammad, sempurnanya Muhammad pada sekalian alam disebut namanya insan. Nah, ini Muhammad namanya. Dari sebanyak ini Muhammad yang ditunjuk menjadi Nabi hanya satu, itu Nabi Una. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jadi isahkan itu Nur Muhammad pada tubuh, isahkan Nur Muhammad pada haruk. Nah, Jadi, kalau dipecah ilmunya, ada Nur Muhammad yang majazi, ada Nur Muhammad yang hakiki. Nah, lihat, tambahan apanya Nur Muhammad yang majazi, Nur Muhammad yang hakiki. Nur Muhammad yang majazi itu kelihatannya pada tuh ah, tubuh. Nur Muhammad yang hakiki kelihatannya pada ah, ruh tuh. Itu kalau dipisah ilmunya sekarang isahkan saja dia tidak ada yang majazi hakiki itu bahwa tubuh dan ruh itu itu adalah Nur Muhammad. Muhammad, alam ini Nur Muhammad, semuanya Nur Muhammad. Namun dari sekian banyaknya Nur Muhammad yang nyata dan zahir pada alam, sempurnalah Nur Muhammad itu pada insan, karena insan itu yang katakan kalipatullah, maka bumi tidak akan pernah menghancurkannya, cacing-cacing tidak akan membusukkannya, karena memang benar-benar dirinya itu insan kamil mukamin, terang benderang bapak ibu. Ke atasnya, tidak ada, ada ujung batasannya. Ke bawahnya, tidak ada ujung batasannya. Itu Nabi Muhammad itu. Kemudian, siapa yang duduk pada makhom ma'rifat, dia tidak hancur, dia tidak mengering, dia tidak utuh, akan tetapi dia itu lenyap dia. Seperti burung dalam sangkar, burung yang lepas, sangkatnya pun lesap dia itu. Datangnya kosong, kembalinya kok kosong. Ah, itu memahami. Itu yang telah duduk pada makam Tuhan. Duduk pada makam Allah. Akan ah, nalilah Allah. Allah itu nama daripada dirinya. Allah itu nama daripada dirinya. Ah, yang diri Allah itu yang mana? Diri Allah itu yang mana? dirinya itu yang kosong tuh. Dirinya itu yang kosong, dirinya yang la sautun wala harfun. Tidak ada kata dan suara, anda ada bisa disebut lagi. Karena dia tidak bisa disebut, maka dikatakan dirinya itu la sautun wala harfun. Itu yang kosong tuh. Kosong dalam ketiadaan itu. Sebenar-benarnya kosong. Tuh lihat. Namun untuk mengenal diri yang kosong yang bernama Allah akan nalilah yang wujud. Ini yang kosong nih, ini kosong tigaan. Nah, untuk mengenal diri yang kosong itu akan nalilah yang wujud. Yang wujud, yang wujud itu mana? Nur. Yang wujud itu nur. Yang nur itu yang wujud daripada dirinya. Sekarang nur sebagai wujud dirinya sudah nyata pada a. alam langit dan bu. Sempurna pada in. Karena ini tempat memandang wujud nyata dirinya sempurna pada insan, maka disebutlah insan itu wujudul wujudullah. Ya, wujudullah. Apa artinya itu? Wujudnya Allah itu. Jadi jangan Bapak Ibu cari juga Allah itu lagi. Makin dicari, makin hilang dia. Makin dicari, makin jauh dia. Ya. Tapi kenali sajalah diri Bapak Ibu itu. Karena dia sudah menjadi rahasia diri Bapak Ibu yang disebut namanya insan. Nah, itu maksudnya tuh Al-insanu napsi wa'ana napsahu. Insan itu diriku dan akulah dirinya insan. Wallahu napsin wa'ana napsahu judahu. Allah itu ya diriku dan akulah wujud dirinya Allah itu. Omong mengenalnya di sini Bapak Ibu. Itu yang dikatakan oleh Ustaz tuh K, K, H, Ragu Bapak Ibu bilang K, H itu Sempurna itu. Ragu kita menyebutnya, takut kita menyebutnya. Itu sempurna itu. Tapi jangan mengaku Allah. Jangan aku ngaku Allah. Apalagi jadi Allah pula nanti nggak enggak ada pengakuan-pengakuan Bapak Ibu. Enggak ada pengakuan di situ. Enggak ada yang bisa disebut lagi diam di situ. Makanya ilmunya ilmu diam. Itu sempurna itu. Diam itu maknanya sudah menyadari sesadar-sadarnya. Bahwa Allah cuma yang wujud. Nyatanya wujudnya itu pada insan. Ini dia. Ah, jalanlah itu hidup tuh. Itu yang sempurna tuh, Jadi tidak ada mengaku-ngaku Bapak Ibu ya. Nah, jangan mengaku-ngaku Tuhan pula di situ. Tidak ada apa mau diaku-akui. Kita tidak pernah ada. Makanya orang yang sudah sampai kepada puncak pemahamannya. Sudah terangnya Allah tuh, Sudah jelasnya Allah itu. Saking terang dan jelasnya Allah itu. Sulit untuk diucapkan. Sulit untuk dijelaskan. Kalau dia jelaskan juga barang yang sudah jelas, maka makin tak jelas lagi keterangannya. Contoh, Bapak Ibu duduk di mana sekarang nih? Ah di majelis. Dah paham Bapak Ibu duduk di majelis malam ini? Ustaz tanya, yang mana majelis itu Bapak Ibu? Bisa Bapak Ibu nerangkan tuh? Yang mana majelis itu? Yang mayang keha majelis itu? Ah, kok? tertunjuk apa kok? Karpet? Itu tunjuk namanya. Dia. Din dia. Kustak Ku, mo Masuk bapak ibu satu-satunya. Nah, jadi kalau ingin tahu namanya majlis. Ah, keluar gitu dari kau. Baru nampak majlis tu. Siapa yang sudah kenal majlis. Sudah terang majlis itu bagi dirinya. Keluh lidah itu. Tidak bisa lagi menyebut. Sebab apa? Lain yang disebut. Lain yang ditunjuk. Lain yang ditunjuk. Lain yang disebut nantinya. Siapa yang sudah kenal Allah. sulit bagi dirinya untuk menerangkan dan menjelaskan Allah itu yang mana. Kalau diterangkan juga, ah, lain yang ditunjuknya nanti itu. Oleh karena itu cukup diam saja Bapak Ibu. Pandang saya lah, tua. Lihat itu, pandang saya. Suhudul kasra, pil wahda. Suhudul wahda, suhudul wahda, ah, pandang saja, itu sudah Yang saya katakan pandang Allahnya Apa yang dilihat oleh mata Rupanya apa yang dilihat oleh mata Itulah nyatanya Allah itu Sebab apa? Yang memandang dengan yang dipandang Satu dia Jadi siapa yang sudah mampu memandang Allah pada dirinya Pasti dia mampu memandang Allah di luar dirinya Siapa yang sudah mampu melihat Allah pada dirinya Pasti dia mampu melihat Allah di luar dirinya itu Jadi pandang ke sini dulu Memandang tuh dari dalam keluar, bukan dari luar ke dalam. Dari dalam keluar perginya, bukan dari luar ke dalam. Itu maksudnya itu. Dan jelas tuh nyata Allah tuh Bapak Ibu. Terang. Nah, itu namanya orang yang udah pulangnya itu sempurna Bapak Ibu. Sempurna. Maka kembalinya itu benar-benar kosong di situ. Sekarang ada keinginan Bapak Ibu di situ. Kalau masih ada keinginan Bapak Ibu di situ, ah masih ada diri di situ. Lihat. Nah, kalau Bapak Ibu sudah dapat ilmunya, sudah dapat pahamnya, jangan ingin-ingin itu lagi, patuh sajalah, jalani aja lah hidup tuh. Udahlah tuh. Jangan ingin-ingin itu, ingin itu, ingin itu, jangan. Jadi belajar ilmu tauhid, belajar ilmu ma'rifat tidak ada keinginan apa-apa. Kalau masih ada keinginan Bapak Ibu, tanda ada diri. Kalau Bapak Ibu masih menyenter ke dalam diri, masih ada diri. Contoh, aku udah ma'rifat atau belum ya? Hah? Bertanya, aku ini sudah ma'rifat atau belum? Kalau aku sudah ma'rifat, tentu aku ini wali. Kalau aku wali, tentu aku punya karomah. Itulah hijab tuh, hijab yang paling tipis. Hijab yang paling halus adalah menilik ke dalam diri, menyenter ke dalam diri. Pada saat dia menyenterkan diri, itu telah ada dirinya di situ. Padahal sebenar-benarnya ketika Bapak Ibu sudah mengenal Allah, ketika itu saat dan detik itu, diri Bapak Ibu hapus, tidak pernah ada. Kalau tidak pernah ada, jangan menilik-nilik juga lagi. Jangan menilik-nilik, jangan menyenter-nyenter lagi itu. Jalani ajalah hidup nih. Itu yang kata ustaz tadi tu. Ya, lapar makan, nawi minum, panik mau akan tua bawa lalu tu usianya tu mah. Sakit sabar nyawa ikhlas tu jalannya. Tak ada ngoceh-ngoceh lagi itu. Ha jalani itu hidup itu dengan baik. Tinggal lagi pembuktiannya Bapak Ibu. Ya, jangan dikata-kata makrifat. Ya, dikata-kata makrifat. Bercakap sama anak-anak dusianya. Cakap dengan bini-bini dusianya. Cakap dengan lelaki, lelaki ah, ya, di lala. Ha, ni kan jalan aja lah tu. Di mati itu. tu. Ya. ya. Ah, jadi jangan itu ikuti aja lah. jalan yang baik itu. Karena orang makrifat, orang bertauhid. Insya Allah hidupnya baik. Tak ada neko-neko situ. Ya. Walaupun neko ada orang <laughs> itu. Ah, lurus aja lah sami'na wa ta'na. Itu cuma Karena kuncinya apa? Hidup ini cari selamat saja. Kalau ingin selamat, apa kata Allah? Innal mutakina fi makomin amin. Sesungguhnya orang yang takwa itu, dia telah berada pada makom yang aman. Nah, makom aman itu, itulah makom yang telah mengenal Tuhan. Maka dapatkan Allah tuh, raih Allah tuh. Ya, atuh aman tuh. Jangan lari kita daripada Allah, jangan kita menjarak dengan Allah, jangan kita menjauh daripada Allah, dekati Allah tuh. Sampai-sampai hilang wujud kita ke dalam wujudnya, hilang zat kita ke dalam zat dirinya, hilang sifat kita ke dalam sifat dirinya, hilang asma kita ke dalam asma dirinya, hilang afal kita ke dalam afal dirinya. Inilah yang katakan, goib bertemu goib. Wujud bertemu wujud, zat bertemu zat itu, lebur dari situ Bapak Ibu. Ini yang membuat kita bisa hidup istiqomah. Makanya ketika Bapak Ibu akan mati nantinya, Ustaz juga akan mati juga nanti. Apa yang terbetik, apa yang terpikir, apa yang terlintas di dalam ruhani dan hati Bapak Ibu itu. Hah? Nah, ini ujian yang berat tuh. Tidak ada lagi yang dipikir-pikir di situ kalau diucapkan innani anallah. Aku Allah diriku tiada itu aja kalimatnya lagi itu. Itu pun tidak perlu disebut lagi hilang. Tidak ada di itu sama sekali. Itu dah tuh. tuh. Kenapa? Karena diri bapak ibu itu tidak pernah datang dan tidak pernah kembali. Kenapa diri bapak ibu tidak pernah datang dan tidak pernah kembali? Karena bapak ibu sudah mengenali siapa diri bapak ibu itu yang sebenarnya.